Hey, Tita Leia, happy birthday. Ito pala may birthday. Hello, Tita, happy birthday. Happy birthday, Tita. Sa bundok kami. Dito pala kami. Saan ba to? Hindi ko alam, basta dito lang, malapit lang. Maliit lang yung pool, pero malaki yung area. Check natin yung yung pool. Gano'ng kalalim to, love? Uy! Lamig! JC, lamig! Kulang ako. Uy! On cam! Tira! Alam ko. Skape. Uy! Tama! Tira! Uy, tablay oh! Uy! Tutu! Swak na swak! Uy, pasok! On cam! Uy! Mag-overtake na, pati ko na mo yan. Uli! Good, good. Amen. Uy! Diba? Naida. 8-7! Iwanan mo na eh. Bujang. Mas ya. Bujang. Ol. Ay! Ganda ng play, oh! Uy! Warning sila! Jump. All. Uy! Jump. All one. One to one ha. Oh. All last. Talo. Hindi na kumahan kay Jae. Talo. Ano sabi mo, Jae? Okay lang. Okay lang. Siyempre, after ng pawis, ligo. Ang hina naman ito. Parang ihi lang ah. Say hi. Hi! Baga muna. So yung Gleniel. Abi! Uy! Back kitchen yan? Wow! Wow! May tuwa. Nagugas po si Gleniel, kaso yung tubig. Saan galing? Sa criminal water. Criminal water. Kain tayo. Salad fruit.
How are you? I am under the water. Naligo na din siya. Yes! Oh, underwater shot. Underwater shot. In 3, 2, 1. Paano kaya mabuhay? Mundo na kaya? Thank you, tita. Happy birthday. Ito naman, panay ng vlog talaga. Siyempre, vlogger tayo eh. Love, tingin mo. Tingin, tingin. Harap. Buko mani. Ano, hihingi ko yung buya. Uy. Sinusubukan ng pinsan mo. Bang, bang. Tinatanggal. Rubber lang, rubber. Ay! Tatay ako. Dito. Sabi niya tatay ako. Saan na yung pinto? Bak tuligo sa ulan. Ano? Hey! Woo! Parang scotchbite yung likod ah. Kaya na. Ang dulas ng boy, gagi. Ang init. Hey! First try, first try. Hey! Hindi totoo yan. Hey! First try. First try to ah. Uy! Tapos. First try lang to ah. Baligo! First try. Ito. Uy! First try lang to. Layo! First try to guys. Ayan na! Ah! Parang siya ano lang eh, Halliburton. Yeah, boy!